tempu udan fasil tebes mosu problema saúde, proliferasaun susuk, surtu dengue, chikungunya inklui zika. Tempu rai-udan fasil tebes mosu problema saúde, proliferasaun susuk, surtu dengue, chikungunya, inklui zika. Liuhusi konferénsia imprensa, Diretora Jerál Kuidadu Saúde Primária, Elizabeth Letomau, kuarta-feira, loron 24, fulan Janeiru, tinan 2024, iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili. Diretora Elizabeth Letomau relata, daudaun ne'e totál kazu dengue hamutuk 88, ho idade ne'ebé afetadu, liuhusi tinan 1 to'o tinan 15, maioria husi munisípiu Dili. Portantu, moras foun ne'ebé foin deteta iha tinan ida-ne'e mak chikungunya, ho totál kazu 183, no idade ne'ebé afetadu 22, maioria iha munisípiu Ermera no Dili. Tuirmai mak moras zika, foin primeira vez konfirma moras ho naran vírus zika iha tinan 2024, ne'ebé afeta ona ba labarik feto ho tinan 7, ne'e iha Ermera. Daudaun ne'e ekipa saúde buka hatene kle'an kona-ba vírus ida-ne'e, inklui buka hatene oinsá sidadaun ne'e bele hetan moras zika ne'e. Maske nune'e seidauk relata kazu grave ka mate ruma kauza husi moras oin tolu ne'e to'o agora. Zika hanesan tuirmai de'it. Primeiru, kona-ba moras dengue, totál kazu hamutuk 88 kazu. Idade ne'ebé afetadu liu husi tinan 1 to'o 15 anos. Munisípiu ne'ebé kazu dengue barak liu mak hanesan Dili. Situasaun seluk ne'ebé ita presiza pronunsia mak enfermedades chikungunya, atu hatete de'it katak chikungunya la'ós moras foun, tanba chikungunya mós partikularmente transmite husi Aedes aegypti no mós Aedes albopictus, ne'ebé mak hanesan mós kauza ba moras dengue ne'ebé agora daudaun sai endémiku iha territóriu Timor laran tomak, tanba depois de ita iha reajente atu ba teste ba chikungunya, ne'ebé bainhira pasiente hirak ne'ebé mak suspeitu ba dengue negativu, depois foko fali ba teste ba chikungunya, infelizmente, husi primeiru semana to'o agora ita iha totál kazu mak hanesan tuirmai ne'e. Segundu, kona-ba moras chikungunya, totál kazu hamutuk 183. Idade ne'ebé afetadu liu mak idade média 22 anos de idade. Munisípiu ne'ebé relata kazu chikungunya mak hanesan Dili, Ermera, Likisá, Lospalos no Bobonaro. Husi intervensaun ne'ebé mak ekipa entomolojia halo ba uma hamutuk 115 iha munisípiu Ermera no Dili, ita hetan katak iha 42 iha Aedes aegypti, uma hamutuk 10 iha Aedes albopictus no uma 33 seluk iha kombinasaun Aedes aegypti no. Nune'e governu liuhusi Ministériu Saúde husu ba públiku labele pániku tanba bainhira tempu udan monu rai sempre mosu surtu dengue, no tinan ne'e deteta tan moras oin foun ho naran chikungunya no zika. Portantu, loloos chikungunya ne'e la'ós moras foun. Moras oin rua ne'e eziste ona iha mundu, liuliu rai Áfrika, Ázia, inklui Timor-Leste uluk kedas. No Ministériu Saúde alerta ba komunidade sira, karik ema ruma aprezenta sinais no sintomas hanesan isin manas, ulun moras, ain-liman fukun moras, no mosu mean iha kulit, bele hakbesik ba fasilidade saúde hodi hetan atendimentu no mós bele halo teste ba raan. Kauza husi vírus ne'ebé mak hanesan hanaran arbovirus, no nia transmisaun mós husi susuk ne'ebé mak hanesan Aedes aegypti no Aedes albopictus. Dengue, chikungunya ho zika dala barak mak moras tolu ne'e hamosu sinais no sintoma ne'ebé hanesan isin manas, moras iha artikulasaun, mosu mean iha kulit, isin moras, i iha kazu balu bele aprezenta iis raan. Dala ida tan, husu ba públiku atu labele pániku, buka informasaun ne'ebé loos husi pesoál saúde no fontes ne'ebé mak kredivel atu nune'e bele prevene moras tolu ne'e. Pontu tuirmai, halo teste ba raan de'it mak bele identifika ka konfirma se ema ida hetan dengue, chikungunya ka zika. Nune'e husu ba komunidade karik ema ruma aprezenta sinais no sintomas isin-manas, ulun moras. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.